Bon, pa kasualidat nos tabata partisipá di e diskushon ei, ta loke a pasa den symposium ku tabatin komo protesta kontra 10-10-10. Señor Van Putten den symposium a relatá lokual a pasa na Sint Eustatius. Pero si manera ta splika ku e gobièrnu aki, nos a hopi desepshoná den na manera ku nan a reakshoná sobre bo ta skohiendo parti pa algu ku bo sa masha bon, ta kompletamente kontra Hulanda. Bo sa kiko Hulanda ta hasiendo ku Sint Eustatius. Bo sa kon a provoká, kon ta buskando pa choka, pa likidá di tur manera i bo por keda sin hasi tambe. Komo gobièrnu, no mester hasi, no ta asuntu, isla su asuntu. Anto, aki no, ami tin bista duru pasobra nos ta analisando di kon nos tin problema aki, di kon nos ta pasando tur problema nos tin awendia. Di kon. Anto, nos a realisá ku Hulanda, mi ta splika mas bien, Hulanda a sòru pa kria un sistema di bomba. Bomba signifiká pa bo ta bon ku Hulanda, pa Hulanda sigui yuda, pa sigui duna un privilegio, bo tin ku yuda, bo tin ku ser loyal, ne? I bo tin traishoná bo mes hendenan. Esei mi komprondé. E traishon kontra bo mes hendenan. Ku bo sa tin problema, bo sa konstantemente ta sufriendo na man di Hulanda, ku un gobièrnu ku ta bringando pa su pueblo. Awor usa trobe, ta bon pa nos pasa den. Bo nos ta komprondé di kon nos tin problema, ku nos historia ku nos nos, esaki ta un lokual Hulanda a eduká su hendenan pa nan hasi. Ku lokual ku pasa, ta totalmente Hulanda a spera di nan. Pasobra esei, sali fe na mes kere. No ke un inisiativa di Joselito òf di kualke nan. Tin ku Hulanda ta manehá ku Hulanda ke pa pone nos mes nan kontra nos mes siudadanonan di otro islanan. Esei ta asina. Anto nos a kai den trampa, òf nos no sa, pero awor si mi bisa duru, bo ta kómplise, meskos ku Hulanda, pa traishoná bo mes hendenan, òf bringa kontra un mes otro. Si bo no komprondé ainda, pasobra bo tin stul, bo tin privilegionan ku a primintí bo, òf ku duna bo, esei tabata nos historia, i ta ripití awe. Esei a pasa ayera ku emoshon ei. Awor, pa bini bèk, Clyde ta den su rason. Pasobra, artíkulo 33, 4, artíkulo 7 di Resolushon di Nashon ta bisa ku ta agreshon, ku ta guera, pa bo sa, guera signifiká mata otro. Clyde a usa e palabra kill, pero di if. Si, if. Ora, pa if, tur kos ta kos ta si abo disidí di drenta mi kas pa mata mi, mi tin ku defendé mi kurpa. Esei ta si na lei aplika, pero si mi sali bai buska, ta un problema. Pero si bo drenta mi kas, kondishon di mata mi, tin ku defendé mi kurpa. Mi tin ku mata. Pasobra mi no splika un biaha mas.